Syalom ras mejuah-juah bage pe selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen kekelengen kami. I bas lias ras perkuah ate Dibata, itaruhkenNa kegeluhenta, isampatina kita, ipengasupNa kita guna ndalani kegeluhen enda. Enda me sada anugerah Dibata si banci denga sialoken. Enda me adi sikejapken dingen siidah, erbahanca dat kita denga kekuatan jiwa raga kita, guna banci ngataken bujur man Tuhan, tetap setia i bas ngorati kataNa, ras sidalanken kebenarenNa e si menjadi fundamental i bas kita ndalani kegeluhenta kerina. Perpulungen si ikelengi kami, i bas keleng ate Dibata si naruhken kegeluhenta. Mari ka tetap sipindo gegeh man Tuhan, gelah Kata Dibata si menjadi palas perenungen wari Minggu enda, nambahi semangatta ka guna tetap enda nalani kerina kegeluhen, melaksanaken kegiatan dan rutinitas kita untuk bersyukur dan meminta pertolongan Tuhan, gelah arah kataNa enda pe kita semakin bertumbuh i bas pengarapen ras kiniteken man baNa. I bas pertoton ersada kita. Bapa si mada kegeluhen kami. Enda kami anak-anakNdu, Tuhan, lako banci radu ras kami menyikapi kebenaran firman Tuhan si menjadi palas perenungen i bas wari Minggu enda. Ajari kami, Bapa, gelah kataNdu banci iangkai kami ras lit kengasupen kami guna ndalankenca. I bas Kristus Yesus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Perpulungen kekelengen kami, i bas wari Minggu enda sebagai invokasio, iajarkenna bangku ende-enden si mbaru e me ende-enden pujin man Tuhan. Nterem kalak ngidah dingen mbiar jenari tek kempak Tuhan. Masmur 40 ayat 4. Janah sebagai ogenta minggu enda, Kitab Ketangkasen 7 ayat 9 seh 12. I bas khotbah iangkat erpalasken Masmur 149 ayat 1 seh 9, ogeken kami kata enda man banta kerina. Pujilah Tuhan, endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan. Pujilah Ia i tengah-tengah perpulungen bangsaNa si tutus. O Israel, meriahlah erkiteken Ia si nepa kam. Rende ersuraklah, o kerina kalak Sion, erkiteken Rajandu. Alu landek pujilah gelarNa, pujilah gelarNa alu malu gendang dingen ngkuit kulcapi. Ngena ate Tuhan man bangsaNa, ipehagaNa kalak si meteruk alu mereken kemenangen. Meriahlah iakap bangsa Tuhan erkiteken kemenangenNa dingen rende ersurak, gedang-gedang nu berngi. Pujilah Dibata alu sora megang, alu njemak pedang si ntelap, lako naluken negeri-negeri ras ngukum rayatna, ngeranteken raja-rajana ras pemimpin-pemimpinna alu rante besi, guna ngukum bangsa-bangsa sue ras perentah Dibata. Enda me kemenangen bangsa Dibata. Pujilah Tuhan. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngerenungken Kata Dibata i bas Minggu tanggal 18 Mei tahun 2025, alu tema Endeken Ende-enden si Mbaru. Syalom ras mejuah-juah bapa nande turang ras senina. Salam sejahtera i bas Tuhan Dibata nari si menjadi ulu gegeh guna banci sipakeken i bas ndalani kerina kegeluhenta. I bas wari Minggu enda, Minggu Kantate ertina rendelah. I bas kita menyikapi kegeluhen si ibereken Tuhan man banta. Salah sada bukti kegeluhenta i bas kita erkiniteken nandangi Dibata e me kap litna ketedehen ateta, lako ncidahken sikap nggit penangki ende-enden pujin man Tuhan. Artina, i bas kita rende e, kita ncidahkan karya Tuhan yang begitu besar. Mahakarya Dibata si cukup mbelin, dingen teridah Ia i belang-belang doni, Surga doni muji gelarNa si badia. Enda tentuna la hanya wari enda ngenca si nyataken ende-enden si baru man Tuhan. Tapi setiap hari ada harapan yang baru, lit semangat si baru, ada pujian yang baru si la pernah keri guna ituriken kerna perbahanen Dibata si mbelin e, si aloken kita ras si nanami, uga Ia njadiken sinasana mehuli jadina, bereken damai sejahtera man kerina tinepaNa. Perbahanen Dibata e si cukup mbelin kekelengen kami. Setiap hari diperhadapkan dengan apa yang kita rasakan dan miliki ketika kita nggeluh i bas doni enda. Perbahanen Dibata e perlu tetap enda situriken arah ende-enden si baru man Tuhan, la terjeng arah kata-kata, tapi arah perbahanen ras sikap kegeluhenta, e me ende-endenta, lako ncidahken kinimbisan Dibata ngkuasai sinasana si lit bas doni enda. E maka masuk kita ku perikopta, erpalasken Masmur 149, ayat 1 seh ku bas ayat 9. Adi sipepayung i bas Masmur enda, i ja i bas Masmur enda tentu berisi syair-syair lagu, ntah pe ende-enden si nuriken kerna pengalamen nggeluh, kiniteken bage pe pengangkan kerna kiniteken i bas si nulissa. I bas Kitab Masmur, si kin enda si menjadi topik perenungenta 149. Enda bagian daripada Masmur si arah pudi si menekanken kerna uga enda memuji Tuhan. Memuji Tuhan enda nuduhken tanda kemenangen, tanda bersyukur, tanda memuji karya Allah yang begitu besar. Enda me si menjadi perikopta. Jadi i bas perikopta enda, ada dua hal yang diangkatken i jenda, e me kap sada pengajuk ras sada hal kerna nuriken kerna kiniteruken ukur i bas perkuah ate ras ngenanami kiniulin Dibata i bas kegeluhen bangsana. Poin pertama, i jenda tentu sada pengajuk dalam arti uga arah ende-enden pemasmur enda ngajak kerina umat Tuhan untuk bersorak-sorai, untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. I jenda alu meriah ukur, landek meriah, malu gendang, dingen kuit kulcapi, artina enda, tiada batas yang kita bisa berikan kepada Tuhan dengan segala daya dan upaya, sipuji gelarNa si badia. I bas si enda pemasmur ngajak kita lako banci ngendeken ende-enden si mbaru erkiteken Tuhan si nepa sinasana si lit i bas doni enda, janah Dibata me si njadiken bangsana ndatken kiniulin i bas perdalanen kegeluhenna. Ras pe la terjeng e ngenca pemilihan Tuhan nandangi bangsana, cara Tuhan mpekenakenna ras mereken kemenangen man bangsana. Enda me ituriken arah Masmur enda, uga Tuhan e me Raja si mulia, bagi si isingetken i bas Masmur 96, 98, si banci sioge sope denga Masmur 149 enda. Bage pe kekelengen kami, berikutna arah Masmur 149. I jenda Dibata nuduhken bahwa Dibata mbereken sada perukuren si menuntut kehidupen bangsana, uga maka bangsana e dem alu kiniteruken ukur, ras pe ipehagana Dibata i bas kemenangen-kemenangen i bas kegeluhenna. Enda tentuna ncidahken bahwa bangsa Dibata i bas Babilon nari, kenca igejap bangsa enda kemenangan dan penyertaan Tuhan yang begitu besar. Tuhan menjadi pembebas nandangi bangsana. Tuhan mulahi kalak e i bas penjajahen nari seh makana Dibata tetap mbereken si terbaik ku bas kegeluhen bangsa Dibata si ikelengina enda. Jadi puji-pujin e tentu jelas. Ketika mereka menyampaikan pujian kepada Tuhan, jelas kal i bas bangsana uga Dibata berkehendak, uga Dibata berkenan, uga Dibata melakukan satu karyanya yang besar kepada bangsa si ikelengina. Jadi alu bage me, bangsa e tetap nginget, ngidah ras ngejapken. La lit dalin la muji Dibata, Sebab i bas kai pe teridah kemenangen e ibereken Dibata nandangi bangsa si ikelengina, iberekenNa kemenangen, ikawaliNa, itumpak-tumpakNa, bage pengalamen kegeluhen bangsaNa i bas pemeliharaan Dibata. Jadi arah kata enda pe, adi sioge i bas Kitab Ketangkasen 7 ayat 9 seh ku bas ayat 12. Pengidah Yohanes i jenda, uga kecibal kalak si tek i Surga, e me kalak si enggo iselamatken erkiteken dareh Anak Biri-biri ni Dibata arah Yesus Kristus. Perbuaten Dibata nandangi keleng ateNa man doni enda, mbereken AnakNa si Tonggal e sebagai jaminan dan bukti kasih Allah yang begitu besar kepada dunia. E maka Ketangkasen pasal 7 enda mengingatkan kita, kerina si bahan Dibata man doni enda la terjeng kita tinepa Dibata ngenca muji gelarNa. Tapi malaikat Tuhan di sorga ikut memuji Tuhan alu dem keriahen. Rende ersurak, enda kerinana nuduhkenca kegeluhen si iselamatken e kegeluhen kemenangen. E maka muji Tuhan i surga radu ras kerina si i surga. Enda me i bas Kitab Ketangkasen. Bage ka pe i bas Kitab Masmur 40 ayat 4, perbeben si nialaken Daud cukup mbelin, tapi Tuhan mereken penampat alu megiken pernerkuhna dingen pengangkanna kerna kegeluhen si kin enda mbabai ia ku bas kegeluhen si cilaka. Tapi penampat Dibata man Daud la pernah terlambat. Kai si iperlukenna i bas ia isampati i bas kebiarenna, kearun atena, ras pe kerina enda alu pusuh erpengendes ialokenna penampat i bas Dibata nari. Kesaksin Daud enda me membuktikan bahwa keleng ate Tuhan si erbanca nterem kalak tek man Dibata. Arah teluna kata Dibata enda rikutken tema endeken ende-enden si mbaru man Tuhan. Bukan berarti ketika kita mengucapkan ungkapan syair lagu, baik dalam kehidupenta, seolah-olah lagu baru e lagu si ndekah lanai si inget. Tidak. Perbuatan Tuhan yang lalu, kini, dan yang akan datang selalu baru bagi kita untuk sipuji, simuliaken Ia i bas kegeluhenta. I bas minggu enda kekelengen kami, minggu Kentate, rendelah. I bas kita rende alu pusuh si mbages nari, alu pusuh si dem pengataken bujur, alu pusuh si ermeriah ukur, baik dalam keadaan suka dan duka kehidupan kita. Endekenlah tetap ende-enden si mbaru, tanda kemenangan di pihak orang yang setia bersama Tuhan. Karena Tuhan bekerja i bas kerina kai si perluken kita, mbereken kemenangen ras naruhken kegeluhenta nggeluh i bas keselamaten. Bage ka pe kekelengen kami, ende-enden kalak si enggo selamatken Dibata i bas kegeluhenna, pasti beda si ipersembahken kita. Orang yang menerima keselamatan dari Tuhan, nyanyian yang baru itu adalah ungkapan iman yang begitu besar tentang perbuatan Tuhan. Ungkapen ende-enden bukan hanya bernyanyi tanpa memberi makna kepada kita, tapi ungkapan ulasan jiwa raga kita kepada perbuatan Tuhan yang begitu besar. Bage ka pe arah ende-enden si mbaru si endesken kita, si gejap Tuhan mereken keselamaten dingen kemenangen man banta kerina segedang-gedang kegeluhenta. Enda me ende-enden si mbaru si perlu si ingat dan kita aminkan di dalam kehidupan kita. Minggu Kentate enda kekelengen kami, iajuk kita kerina rende man Tuhan, rende muji gelar Dibata i bas ende-enden si mbaru. Perbuatan yang baru, harapan yang baru yang diperbaharui kehidupan kita, senantiasa sebagai ungkapan jiwa kita memuji dan memuliakan nama Bapa di sorga. Ende-enden si mbaru bukan syair lagu yang kita rangkai, tapi si perlu si rangkai i bas ende-enden si mbaru, e me kap rangkaian perbuatan dan kehidupan yang baru. Tatanan kehidupan yang baru sebagai wujud kita memuji dan memuliakan nama Tuhan i bas kegeluhenta. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bapa si mada kegeluhen kami, enda me kami anak-anakNdu si ipesikap Kam, Tuhan, gelah i bas kami ngangkai ras ngaloken Kam. Dat kami nanamna, dat kami gegehna, Tuhan. Lako banci ipersembahken kami ende-enden pujin yang baru, yang terbaik bagi Tuhan dari sikap kehidupan kami. Amin. Ajar kami, Tuhan, pengasup kami guna ngelakokenca. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.